Kaike ta daily do de netum along ke hadi. Anerlo, pilo. Anerlo porlo pulote hadi. Live vangpo. Athe netum along ke kaita real alam lapen ahokpet alam si mane klem kedam si kachepaklang mati di amat live bang si vangver titilo. Ladak non labangso channel along ke hadi kaita live do, daily live. Laso channel mane nanglitum ta chinilo ke di, Karbi World Mystery along ke hadi. Kaike sita live dolo. Lasi nanglangdun kadokave atum sitame dei ha. Ya, bap phulo dei pini ke hem along ha. Hem bap chodalo. Nanglangdun vangve dei, libon ke ye badu ta. Bap chodet chodalo di. Sana pu pangsom un. San phu jai jai dari phu phu an clear ni. Ei ke phu clear ni. Phu jai jai dari chok selo. Oi. Tut piak lo. Jadi kam klem thek tano lake. Inut nanglangdunlo ye ho Anubati. Inut nanglangdun-et lo netum along ta. Oi, nanglangdunnon dei, nanglangdunnon, netum kam klem lok lo yo. Hem along bap phu. Nanglangdun lok lok lo ti Anubati ingkwari latum te. Pare latum ta netum son hem kam klem o puta. Netum hem kam klem o di. Laso amen he Anubati Katharpi pulo dei. Nangtum lason amen arjulonglo ma? Ne nesopi men chi-ir thek pulo ke di. Anubati Katharpi pu dei. La nesopi lo dei. Ta nangmen chethan un the. Latum lo. Anubati Katharpi. Son li English pen ha. English pen si latum nangkarjudun thek chat ho. My name is ne ha. My name is Dak la Anubati Katharpi. Camera thengno longle bang ha. My name is Anubati Katharpi. Anke nang kaporhe apot an chethan ha. Nang, I read in. I read in. Ya, class an la? Class 1. Okay. Chinilo ma, lake hadi. Nangsi 5 years avelang dei. Lake nangsi class 1 avelang. Hem asai ta nangcherapdun u lake. Keduk aso atum mati hadi. Hajat ta netum charli nang-et. Thi hem asi keklem kedam abang avedetlo ma hadi. Arnivang sitame hadi. Ning chepathe puson lo. Lason YouTube ta live vang kevang vanglo. Kadokave atum sitame comments pen nangpidun tha. Lapen nangjinsodun tha, mane nangtum sitame hadi. Nimarli, ikmarli, mane korte mti do-an atum sitame hadi, positive atum sitame hadi. Isi positive mate, kopilo ho, nangtum strong pen mane keduk det atum aphan ning chepathedun tha. Netum keklem kedam. Mane ahokpet si netum ne la, lahai ke kapachobai kalilo mati yo. Kaike sita hadi. Neke live vanglo, nanglitum sitame nangchetongdun ik sitame live neli vangverji. Arnivang pen rat sitame, kom se kom sitame, Adha ghonta mate 1 ghonta dokok tahai. Neke mane video keselam ta nening hang-o. Lapen nanglitum sitame theklong, asitin a video sitame hedi neli bonai pon bor-i-olo. Kechok kechokche ke madu bangphu bangphi sitame dolo. Lasi chediya pon seroi ne nang, kechokche along dokok sitame chepakeng seroi nang. Nanglitum ahin pen pusitame hedi nangthan ponnon, mane ladak kaningje ke lason ne chokchelang, lason pudalo pulote chokchelo pule, chethan cheparelo pulo tangte hedi, mane mo-an sitame thekpo. Lasi kadokave atum non nangchetongdun atum aphan sitame ansose ning thepiklo, mane nanglitum neli YouTube channel along Karbi World Mystery Live kevang along nangchetongdun thekthek apot nelitum ning chingsampiklo, ning charonglo. Athe daily life along ke kopilo ho, kaike sitame ahokpet latum real la mane kesung keboi pusitame ahokpet si kachethan abangphu pu nanglitum sitame chinilo. Alamthe abangke non hedi neli hem lahelo mati ho. Ekdom bap chodetlo yo hem ante. Hem kepangthai si pini nangpaklanglo, atumi abangke hedi. Atumi abangke kopilo pulote hidi arit along bap kephulo. Pini abangke ladak hem alongsi hem kachepangthai. Kaike sitame hedi. Hem asai abangke keklem ning cheparong nangji, mane madu bangphu bangphi atum sitame. Pini abang adahok tumi sorlo atum ta klem-o sitame hedi. Ne hem abangke klemkledet amatsi ne methangsi chebor-ilo. Lapen ne hem ke plaster hem ta kali, lapen longle hem pina amatsi arve yang te kosto pipik. Ekdom hem ante hedi, son he. Arpong anta hinu lap ano. Sorkar atum ta nang kerap hem ta longpo pu aphan te ajat ta. Ani chodunji aphan anta ave you guys. Ahok ve kachethan la. Lasi hedi la YouTube a non akam keklem voi titi daily life vang along sitame hedi kadokave atum tame nangtongnon, ako comment sita nangpidunnon. Neliphan nanglitum ketheklong pen kosonsi laso amonit keklem ma. Ahok vek, ka-acting vek. Labangso live pini kevang ke hedi, neli hem asai keklem lapen plus YouTube channel along kangpu. Non isi pudam thupo, YouTube channel kangpu ke hedi. Non ephrang ke kejoi ke kalilo. Badu sitame mane non aplan kelarpo pusi madu atum ta chinilo. YouTube keklem pen lok ke itum chepareng ke un-e. Lasi itum kachongdat nangkok. Lalo alamthe abang ke he. Non ke kopilo ho. Aplan kelari ta kopilo. YouTube channel ke hedi. Iti isi pamonetize long aphan ke hedi. 8000 hours. Ko-an lo, 8000 hours. Sungkrum. Chiklo jon jonni vet ke un-e. Lasi hedi sungpik non ephrang ke keklem pulote. Non mare kalilang pusitame mo kelarlo pulo tangte. Ingki koson lo phelarledetpo. Lasi hedi. Netum non kedamtang an ne non klembomlo arjuding-olo. Te la-an ningle pamonetize un-e lang hala 4000 hours ningle ne ke-un-e lang te ne. Lapen ane ne unsi un-elo. Pini daily life arnivang sitame neli daily life ke vangveri, nanglitum sitame nanglangdun-ik ver ta chok. Lasi neli ke keduk aso lapen keduk det abang kaita life along sitame kam keklem kedam arnivang kopisi keklem ma lahai ahut si nangchepaklang lapen ason ason ta chingki ponbom longji. Lapen non ne hem nangchepaklangpo dei. Jo, hem ante jo, inghan hem. Theklonglo ma ga? Tren, tren. Lake Anuvati lo dei. Hem dampo he. Tente lapu-an la pini life abang abang ke dei, ington kok na. Lam ta ningje thekthe lo. Kenangji ya ana lam ta dei, ningje lap lap lo dei. Pisi non ningje lang la honte ho. Comments ta nangpidun abang ave, jat ta ave mati ho. Hi. Son ba comments nangpidun tha ho. Bidi nangpidun tha ho. Neli hedi. Comment, live vang te hedi, lam ningje pulo te hedi. Kaike seta he. Kosonsi kaningje ning ma la ho. Pupo hedi. Pu chorot lap lap lo lam ningje thekthe. Lam nisi kaita bubala ya asonsi dokok. Mane katherak ta dokok hedi. Mane son ningje porlo te hedi. Chokche dia na pupo he. Lasi belek u. Pine pina bangphan tong pu phori mane. Mane pine pina kaningje pen chokche dei mane pupo he. Tangte panang tanang dei. Dumi thak mi kardom.